Taoh chung Chrome notification souhphaimo, abo khe stop khe na. Chung hamyag ya, chung chu ya mani rao. Notification one day Chrome wo jasa khe, one day ong bo souhphai wo advertisement rao pho khe lo baro khe, abo no se chung hamya ong ha se khe, tambre khe stop khe yag nai. Abo Chrome notification souhphaimo stop yag nai. Abo ang taoh sa chung na. Aini pho, aini phone pho jaya souhphai wo Chrome ching ye. Jaya. Dei khe jaya souhphai wo, abo no tambre khe stop khe nai. Abo no stop khe nai ong ha se khe. Chung taoh wo le Android phone use khe nai khe le Chrome use khe ya le bang se tong ya. Chrome no chung mosto khe samung khe use khe o. Computer rao wo de pho chung use khe mung bang khe le Chrome wo le Android wo de pho. Abo no notification je chung chu ya. Omo ade rao one day, one day souhphai souhphaimo. Tambre khe ye stop khe nai. To ang sa nai. Skang the ro khe nai ang se khe chung ro Chrome ha nai. Chrome ha ya hang sing kha. Yang bo sahka ni bo ton tot khe thanng. Ro ha ya. Ro ha ya, ade khe setting wo thanng nai. To. Setting wo thanng na. Yang kha no ba. Zero. Notification. Ro ha ye. Zero. Ro ha tina. From website. From website. Ma bo. Hello. Ma bo man tong block khe na. Bo man block khe, bo man block khe khe ang se khe ter le. Je nung block mo le, souhphai khe khaohsi ya, thong nai sa ter le nung je o je a, thang ye allow ya, poiso le. Khe je chung block ni chungmo ro ha ya. Are ro wo notification wo je na. Ro block wo tong na. Je back na. Bo man khe chuphi kha. Ro haphi ya, block khe na. Ade souh khe ni chung bo tong ha, ade block khe ang se khe ter le. Notification souhphai ya. Ang thani ha ter le. Back na. De souh khe block pai khe na. Block pai khe na se khe ter le. Souhphai mai sia ching ha Chrome wo. Notification ter le. Nung Chrome ching ye notification de nung chuh ya mo ma. Ter le souhphai si ya. De je khe khe sing khe. Bo zero pho si ya. Ba le si ya tongpai na. Are ni khe saima ongmo pho se ba le si ya tong na. Akhe abo sinai rao pho no tong na. Sin ya rao ni khe sakhnari se. No, je no block ni chungmo tui ha ye. Dei khe khemo. Khakchang.